Di bagasan Raja Daud telah merasakan bahwa memang Tuhan itu adalah gembala. Namun di dalam kesaksian dari Raja Daud bahwa Allah itu bukan asal gembala, tapi adalah gembala yang baik. Parmahan na berjuruhan. Tuhan hatamima nagabi sulu ujahan di parsari pion nasida. Angkiat marhiti tarjo jala terpilih nasida. Gabi akan biru-biru na pinar mahamu marna punah di japalan nalomak dohot aik natyo. Tuhan pasu-pasu anak dohot boru ni guriamot. Asa gabi ama dohot ina namarna punah diaka pasu-pasung jala asa tong di bagatan hata daun nasida mapahiko nagabi parmahan di tonga-tonga ni parsari pion nasida sahat matong pardonga sari pion nasida gabi pardonga sari pion nomor 2 jala nomor napuna di haduaon nasiakko laos marhitima nangpunan haduhutun nami paranak marga sinaga doho parboru marga barus mangidu hami tu oleh Tuhan suruhon todim todi porbadia tunasida ganuk nang tu hami saluhna aka tumpah nuturion di todimima namar mahani ulau nami mamuha sian tongan di guriam sahat tunasipul di tongan ni alaman tokong di bagasan hasil tongan nasiakku atong hibul mo pasahat kami tu hodaging tu hotod dinami homa di bagasak kami hami di bagasakko marsitihon anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asa tamawa
Pinarhamaul ni dibata ditahi rohamuna do naik marbagas alai jak tama halak kritin marbagas dongon si pelibik dibahini tangihon hamu majolo hatai dibata pinabuani atana dong titopa dibata col mai tido iba nama dang tingkan sasada pawai pucu kubahin madi bana sada boru-boru pangurupi bahin akukna dungi dibuat di batama sada rusuk sian bawai majadihon boru-boru dungi di patu-patu mana sidah aku ingin Tuhan Yesus dan dari keberatan di bawah mana ayat keberatan mana dungi di na pinadomu ni dibata yang jadi selamat ditutup. Songonoto didok hatai dibata tua kabawai. Hamu akabawa haholongi hamuma parti hutamu nabi. Songon Kristus nama kaholongi kurie. Jalan nama kalehut dirina humokoksa. Tiba ini ia tung mamudai hamu tuna tidak. Unang hamu marimat otom. Ikon malo hamu madungani nasida sangapain hamu nasida songon dongan panian di hamu duan na tora sudah songonodo didok hatai di bata waka boru-borui hamu aga boru-boru oloi hamu ma hata ni bawamu nabi songon pangoloyomu di Tuhanmu ai bawa ido ulu ni parti utana songon Kristus ulu ni kurie ikon botol orman doman mardongan hala bohot-bohot hamenahon ditoti parang ini buru-buru imana arga dijolo ni debata nang dijolo ni jol mapi atong di hamuna dua ima si adi saputra sinaga dohot si Maria boru baru parangihon hamuma hatani debata. Sunun hamuma basinirohan, dohot saron, dohot sayonirohan. Marsi pauniunian ma jala masiasian mahamu saluhut riting niroha
muru rima panonggahiyo dohot pagisahiyoni daome sian hamu dungi dami nasian debata ima na mga rajay di bagasan rohamuna jalata luhut na pinahimuna marhiti-hiti hata manang pampahinan totong may marhiti-hiti kuar ni Tuhan Yesus ata iba na mga rajay rohamu dohot akka ulamuna atong nunga dibigihamu hatay ni bata ima taringot turuhuk ni pardonga saripion ni halak Kristen saunaripe namanukun maau molo diho ale panguli olo doho maka jongjok kon dijolo ni bata na boto saluhut doho dijolo ni akadongan na pungudison na dipangido rohamdo ima namar dua si Maria boru baruson nani ririk mon gabe dongamu saripe olo doho maka holongi ibana sian nasa roham dohot mahulahon sian nasa gugum kuhot marparangi debetia rap dohot ibana olo doho mga cuacu ibana tuk sura marhaga leon manang kumurang parangina jalan asotu papaulahomu manang tadi ekonomi ibana paima disirang hamasian hamu sugut molo na usada roham mangului saluhut nai alusima sian tias ni roham Nangolo doa saya rap berkumpul de kata maha au mangulahu salut nai saunari na manukun mato diho aleinang imana marduarti Maria Urbarus nani ririt nisi Adi Saputra sinagaon pahendungan na taribit naulu doho maka jongjok kon dijolo di bata na poto saluhut doho dijolo ni akadongan na pungudi son na dipangido rohamdo imana marduar si Adi Saputra sinagaon gapi sinodokmu olo doho maka holong ibana sian nasa roham jala marpangalahon aturi maradok pun ibana dohot namarangihon parangida betia pabua hala kristiko jala naso tupa mahiloloko manang tadi ekonomi bana paima disirang hamatian hamusugot molo na usada roham mangului saluhuk nai alusima sian ias ni roham Naolo doa saya pargobe de bata maau mangulang saluhukna atong molo songonido radima hamu macalo patu-patu sian tuhatta di Adi Saputra sinaga dohot Maria kurban ia titinon ima mutihan na tinokpan di bata arga jala uli di bata-bata hot di bata ujol mai ata marhiti parsaripyo muna pakihamu masih tinon nagabitada parsitutuan ni rohamuna masih haolongan itongatongan ni parsaripyo atong napoto ni debata dua napasahat titinot tuhamuna dua bahin tada parsitutuan ni holomu itongan ni parsaripyo pegang lihat kemarin pengantin 1, 2, 3 pegang lihat kemarin pegang nampakkan cincinnya pegang pasang atau mati lewat tangan dia rumahmu papua hok di padamuna na foto ni debata dua pasahaton hatana nabatiai tuhamuna dua marhiti-hiti keluar dari bata ama dohot keluar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot keluar ni toti purbatia pasahat maha tahu Tuhanmu na pinadomu ni debata dan jadi sirangon di jolman amin.
Patu-patu sian Tuhata na beti. Di patu-patu jala diramuti Tuhan di bata mahamu. Di sodangkot Tuhan di bata mapuhina Tuhamu jala tayasima rohana midahamu. Hidup bangkot Tuhan di bata mapuhina Tuhamu. Jala di pasaurhum madamina tuganuh kau di munafik. Amin. Lanjut pengantin perempuan. Balik ke situ. Pengantin laki-laki dohot pengantin borua Adi Saputra Sinaga dohot Maria Boru Barus dison hami parhalado dohot majelis hakai sebaru dua pasahaton songon tada cendramata siatonga-tonga nihuria ima berupa bibil suplemen disoma hatani debata dohot ede puji-pujian nalaho sipatu bagi honomuna tu debata upasahat hami otu hamuna asa adong buhal muna di nama muka rumah tangga naik baru hamu baik kamu ma on gabe sada pedoba di hamuna dua asa gabe rumah tangga na berbahagia jala rumah tangga na takut akan Tuhan. Kami dari Parhaladu dan Majelis HKIC baru dua mengucapkan selamat berbahagia dan menjadi keluarga yang takut akan Tuhan. Tuhan Yesus memberkati.